miyawa tui faimani tau phano tui kese biakho aguliwo o ani nok ganao tui dol ani nok kana tui tau bahino tui kese biakho Agartala Kisawati mama baino tau bo tui phai tongo bridge saka tui orono ani nok tau bo tui kese bia bridge saka tui lai tongo Agartala শহর বসু ডেভেলপ খানাই দি বিজেপি সরকার হাজার হাজার কোটি টাকা রাং তুবু নে বিপ্লব দেব সালাংমানি তাবুক নুকজাগৈ tongo Kisawati faima baino miyawati faima baise 3 lakh titir ran rane boroni technology machine kaham tubu kahne kotor kok samani tau bonnugui tongo kok simino sawo fiaba samung gangke srai nukjagai tongo obono kubui omo mangpli kuno tatalia side dige flex simino kaijak samungke mungsakre kok simi kotor sawo fiaba rang salayo netarok kok simino sawo samung kuno khaya asawati kre tabuk miyawati famous tabuk lakti tui thangmani ransari mania Agartala শহর omonaidi go busuk ultui teilai tongo kok kaham sanai rok samung kaham tango ni samani mokol bai thangmai no srai nui tongo busuk jora tei হাজার কোটি rang tu mani sanamjakka tai Agartala শহর flooding ya হাজার কোটি টাকা ni machine tu bukha ni samani iko tabung nukjagai tongo kubui mangpli election gana vote manani bagai asuk thaya asuna bai asungna puro simino kotor salayo fiaba asugui pai khange ke bo sanai kri sudu bohok pungya salainani rang abo simino rongo ini bohen hai taisa wati faina kok natural je weather report tei saimano tini bo wati fai kangke sini Agartala শহর tai bo flooding nai nok rok tei bo bai nai saimania tamongno go mo kaisa drain se Agartala শহর no mo kaisa drain se omo kaisa teima kotor haingai thangonai di omo Agartala শহর ni kaisa drain o drain se omo haikhe nai di teima kotor hai kaisa Hawra nodi haingai tongkhanai di wansugoi nai di busukke watui ni tui Agartala শহর ni fataro thangjangnai lama kri joto jagao no kasajak kasra o kasra rang no kasaui bohok simi kotor snambai kya samung kuno khlaya হাজার কোটি রাং tu mani obono proman kubui no tatal samabai kotor kok samabai mungsangnya kubui no nukjago
tatal kok sawi salsa salnei saltam bisa bisingni bisiba laimano fiaba kubui kok kubui ni proman haino hai mangkli manphinai jotono saimanai haisi adi nog rogo tui rok habai dongbai kha mia horono wati thakka haifano sa takfano sa kese biakhu drain se asek tori tongkha nge cibuk tui ni cibuk rok kosugui tongkha iko cibuk iko tui tei cibuk he cibuk lai thaka bo kosugui cibuk tui tei kosugui phaika waro kosugui phai tongo naidi belai wana ma singsa kaisa drain ni tuise aseke tori tongkhangka ayang sohoro bahaino tau bahaino tui kuplung omo sohor ni kinar sini achachi para Indronogor ganani tuyo kaisa drain se obo o drain se asek flat thanga tini wati phaikangke phaina to kok tebo kirima singsa khe nukjagana saimania ishor tamo khainai ishor amti ta khlaitung haike tebo gabang ma borok no tong kesebo klai lainai gabang ma nogono tui habjak baksa nokni ongkori ma thangka aro nugui mangkhana baksa tong thukjago aro romlai tongo abo wati thakjakno haifano kaisa drain ni tuise aseke torkha tui kosogui tongo ani nok tongkhai ogana ono omo kaisa chikon sa drain o drain ni tuise asake torkha Agartala sohoro sini ex CM busu kotor kok samani Agartala sohoro tai tei kaglak hajar koti taka ni machine sokpaikya kaham khlainai ni samani phiaba kisawati phema baina nukjakha kok basimino sawo samung gangke mungsa krei sudu walai layo kaisa party no dusra layo phiaba unnoyon je hanmani je development mani a development ni samung mungsa krei kami para rogo thangai naike bo sungjo tono saimano public bororok kotor kok simino salai tongo phiaba samung gangke obonoiko sadoron kaisa drain se oma haike tui kuplung tongmani nukjagoi tongo naide nukna jaga o pulo rogo hangke flex rok simi thepawi tono sajogoi osamatai
sajongma hai salni saltam decorate khaima hai lama lama sudu budno simino hamjago aro asuk thaya asugui rangsa lainani simino wansugo khiaba samung punukri Hambai rangsani takukte buk songno je nai tongnai ani mare kiching songno omongkha sini Tripura hasteni Agartala শহর eba Obojnogor bazar ganani acha Jipara eba kheba Indronogor area Koborkhala ganani ja kaisa drain a drain ni tuise asake flood angkha norok dungui mangkhana pusutui kotor amos kaisa tuima hayengai tongkha asake watui ni tui horono watui thakka haipano tabuk phano tui kese biakho taubo tui ho kosok itongkho kwbangma nok rogono tui habbaikya sini ro tongo sini borok bohaino kwbangma no tui habjakbaikya omo kaisa wansugui naikhankhe kaisa belai naikhankhe naithotok hai phiaba belai khena tong kesep ni o jorak bo klayo je borok nokbo tui rok habjaka baksa nok ni ongkhuri oino jagarago kiching eba taku buku rok ni nok rogo seui ma thanglaika tabuk bo haino sini o jaga o je
omo kaisa drain se o drain ni omo kaisa bridge o bridge belai kheno kuchuk thongmani or yang tei haino tongfru naturally oro asuk tui sikrui hiaba watei dopsa mia wama bai walai kheno tau ko haino tui kotor ungjak bang manok nukni borok ni nogo tui hapjak omo kaisa ang kaisa laibumao kaisa kubui abo kaisa ulo bahai ngai semania hiaba taklai 2022 mo kaisa sriti ani boheno nok jaga ono ani kaisa muito narkha norok bai share khaika tuisa gana o ani nok boskango nukhana norok baksa wansukana boro tong nei je nugui tongmani je mokol ei obono mokasha sriti narkha mokumu kaisa drain se asuk ke tui lom kha tabu bo thangya tui kese biakho tabu bo haino baksa saiben ya na teima ya abo drain gana nok iko o drain gana ni je nok obo o pool gana drain gana o nok ani no nok o nogono o nok kha ani nok o drain gana o tongmani khiawa pichawati o maino platang kha borok abo aro nok bara tongnai koroksa bo sakao kha kasai ma tongkha nok bisingo tui o habui baksa kamongo borong no saimani ana oma hai kaisa jora laibuma bo onok obo mane iko onok ani nok tui pungjak nai mangkhana rangsan tamte busok oro kabo tui pungui oro sini khorokni khorok tam tongmani nok bara tongo platung jak obono ang naina nima phaika ani nok ang tongmani nok bo gana ono
naikangke belai kena naik totok atau potong totok hai go foto Boleh kokke. Boleh kokke. Jadi ya dulu kokke. Nah, dua kokke. 사실 마사 지국 라이 탕가 때마사 와와 지국 kasaja ang nukha amon bagai ang oro tonglia biang nito sa biang sibu rokono kasai suksai rong zau naise engkai bela bela ka hambai rangsana mare kesing song norong nugui mangkana ani nok ang nong no share khaika baksa baksa meneyan ha tongthok jaga na kokre omong kha kaisa jotoni no kaisa reality sung jotono tongkesebo no tongo baksa borok ke belai no tebo tongkesebo khlaijak sini Agartala শহর ro tongnai rok sini Tiprasa rok je tabuk ketal jara drain teisa kana eba drain kana rok ni nog rok kabangma jaga no sini yang belai flat angkha tini taisa wati khaigan ke tebo kirmas singsangana ka romnai rok ओके 5 किलो का मेरे हाँ ये फिर से जाल में छोड़ दो नौला baksa aro romnai tongo ओके अब या nokha tahu kosong tebo phaikan ke nok kuage ka men mungsa develop kri pura kok basimino kotor kok sawi o sarkar bohai no painani bukhak thangai tongo tatal dalal simino sao obono proman দিল্লি obo সরকার ত্রিপুরা obo সরকার হাজার কোটি রাংনি কোনো অভাব krei ni samani obo kaisa kotor proman busuke gutala khaika abo investigation khaike jotono saimano sabno puito thangnai kebono puito thangjanai krei je leader hasteni kotor leader rok মন্ত্রী রক borok besek kaham keti koksa hiaba samung ke mungsa tangjagya aboni bagai no tabuk ko kichawati phaiwan flatango yango hai to flatangani kuno condition sekre yango phainani kuno wan sukjang nai sekre tamni hemba yango tuima sekre tuisa sekre mo kaisa drain se a drain se asake thangjanai yang ni tui thangjanai kre ni bagai tabuk oma heke tui tori tongo tamni hemba borok je Agartala municipality o develop khaina bagai hazar koti taka ni je mani paimane abro jotono kelenkari ni bagai no tini omohai durdosha kok simino kotor saka सबका साथ सबका विकास पूरा फ्लॉप
Wa ro kosok phaibe ni. Oroni no wa phanglai rong ni. Ayang Agartala শহর tei tormani bagai Haura ni je tuisa sini abono ban sebai yang phasingo tui hormon bagai omahike tui yango drain tui sokbai ke Khairpur ganani tei সরকার ni je planning borong ni je wan sukmung je binaro tangai tongnai engineers officers rok ni eba keba ajaga je sarkar rok ni wan sukmung hamiani bagai omahaike sikon sawati phemam bai omahaike flatango Buskangni nok rokni boro rokbo joto nok ya kare ma thangbai kya baksa sikla rok ke arom ayo Serai robo belai ke borok excited tong thujak lai tei pulsa ka tei kisa him nai layo him lai tongo serai rok tong thujagai borok kha naina ni khayo omo asuke yango tui phegla kamo Agartala শহর belai ke no tui kotor flat mani bagai ayang ni je sini Haura tuisa eba ke ba sini Saidra tuisa ni tui Khairpur tui borok ayang tui bango ne yang tui rohorman bagai yang ni borok rok ni bagai hanga tabu tong kesep yang tui ke borok drain sebai eba ban kemani no sekagai yang tui ke tui rohorman bagai yang amsai ni borok ni tong kesep kelajak
ongkha wansungmung kereng rokni planning kereng rokni omo ongkha omo kaisa kubui koktuma Metro City ongkha ni samani omo no kaisa proman Agartala শহর Belaka hambai rangsang ni takute busong ni mari kising song norok no ang kisa share khaikya tamni himba ani nok bohino tuyo klaima bagai tuyo lommani bagai gai asang nong situng tebo judi no tor khangka taisa hati phaikya norok bai haina hai taisa ang share khlainan chai tongana tamni himba kabangma tebo samung tongmani bagai asu jorati nong situng tebo wati phaikya angke sanjarogo eba horrogo norok bai ang taisa kerengana balai belakana hambai jotono no ani tabuk fungkucang jorani ani hamjokmung yafaro norok bai ang kisa share khlaikya tamni himba obo olai buma bai ani bohaino kothoma kringjak aboni bakai norok bai kisa share khlaikya ani mare kising songno balai belakana hambai asung nong situng jotono no khulumbai kya do malai ne haina hai 12 মানে যাইতে যাইতে গেলি এটা দিয়ে আচ্ছা তো সাইকেল দিতে বাড়ি লাগলে